السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è dhâlem pasemowan molja sore samangkèn, bhâghus sè ampon rabu maupun sè ghi' ta' rabu, Kiai Haji Abdul Latif Anas, Kiai Haji Isamuddin Anas, sè molja Al Ustadz Misbahul Ma'arif, sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ warga masyarakat Dhisa Sumber, Sumber Pakem, bân di luarna Dhisa Sumber Pakem sè hadir, bân tarètan kaulâ sè ngonjhâng sebagai yang memediasi, Al-Mukarram Al-Ustadz Ato Hadi, nèka kaka' kelas kaulâ è Nurul Jadid dhimèn, è Paiton. Jadi lebih senior daripada saya. Bâjâna nèka sè kodhu apidato bânnè kaulâ. Alhamdulillah, dalam kesempatan sore ini, saya bisa bersua kembali è daerah ka'dintowan, è kecamatan ka'dintowan, bân mungkin è dhisa ka'dinto perdana. Dan kaulâ arè mangkèn èyatorè sareng pengasuh beserta keluarga besar pengasuh untuk ikut serta menyukseskan acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun masih belum bulan Maulid, belum bulan Rabiul Awal. Aponapa ma' cè' kabhuruna dâri cintana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alasan. Alasan sè nomer dua, kaulâ ta' ngennèng. Sehingga semula beliau mengundang saya bulan Rabiul Awal, tapi saya ndak bisa karena bulan Rabiul Awal ka'dinto jhâ' sakènga padâ bân paraban. Palèng raddhin èkarebbhu' orèng. Dhâddhi bâdâ cewek masih single, cantik, semua laki-laki memperebutkan. Sehingga undangan dân kaulâ mon bulân Molod, khusus Maulid, Sampai 2035 yang sudah terisi full. Anapa? Molodhân, bânnè kèng lebur ka Musleh. Molodhân bânnya' rèng amolod. Oleh karena itu, hari ini pengasuh ngatorè dân kaulâ di luar bulan Maulid, tapè ampon amolod, malar moghâ rajâ barokana. Malar moghâ rajâ manfaata. Pon. Bâdâ dhâbu, "La ya'rifu qadral maulid illa man arafa qadral mauludi lahu sallallahu alaihi wasallam." Tidak akan pernah tahu tentang kemuliaan hari lahir seperti yang kita peringati tiap tahun, Maulid Nabi, Maulid Nabi, hari lahir Nabi, hari lahir Nabi. Tidak akan pernah tahu akan kemuliaan itu kecuali orang yang sudah tahu akan mulianya siapa yang dilahirkan pada bulan itu. Torè, kaulâ mator ka panjhennengngan. Kata ulama, kenapa Nabi Muhammad itu kok tidak lahir di bulan Rajab? Karena manakala Nabi Muhammad lahir di bulan Rajab, khawatir ada anggapan bahwa kemuliaan Nabi Muhammad karena bulan Rajab. Ngempong ka Rajab. Aponapa Nabi Muhammad ma' ta' lahir bulan puasa Ramadan? Karena khawatir bâdâ anggheppan moljâna Nabi Muhammad karena ngampong ka bulan puasa. Sehingga Nabi Muhammad dilahirkan di satu bulan yang menurut ukuran orang Arab tidak ada kemuliaannya. Tidak ada sejarahnya. Bulan apa? Rabiul Awal. Di situ tidak ada satu pun peristiwa yang luar biasa di Rabiul Awal. Tadâ'. Oleh karena itu, Rabiul Awal akhirnya dipilih oleh Allah untuk lahir seorang pemimpin yang tidak tergantikan sampai ghu'-lagghu'. Èngghi ka'dinto, Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, ternyata betul. Nabi Muhammad kemuliaannya bânnè ngampong ka bulân, tapi justru bulânna ngampong ka Nabi Muhammad. Jhâ' sakèngnga Rabiul Awal adâ' Nabi Muhammad sè lahir, ta' kèra bâdâ apa. Betul. Tapè para rabu, karena Nabi Muhammad lahir è bulân Rabiul Awal, è bulân Molod, akhir bulân Molod noro' molja kèya. Mon neng daerah tertentu, è bulân Molod nèka rata-rata orèng dâporra pèra' notop jhâ' ta' atana' sakalè. Anapa? Iyâ ngakanè lowar nè. Kajhâ' berkat asèpsap. Sampè' bâdâ daerah neng è Sampang. È Sampang, è daerah Camplong panèka. È Sampang panèka, daerah Camplong, bâdâ sèttong wilayah sè luar biasa fanatik ka molodhân. Nyamana Prajjân. Prajjân panèka para rabu molaè wala-wala nga' mangkèn nèka molodhân. Saarè jhâ' pon bâdâ sampè' saarè 10 kalè, 15 kalè. Dhâddhi mon sè anyama berkaddhâ kèyaè bânnè sambi ghibhi, ètolès, Cok. Langsung terraghi. Berkaddhâ Musleh, tolès Musleh. Bâ' ghâllu. Iyâ bânnè pas cè' mèntana rowa. Iyâ bhunten, na. Dhâddhi ghânèka jhâ' pon kèyaè nè pinda, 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 pinda. Bânnè marhabanan bânnè. Ngangghuy, "Fi hubbi sayyidina Muhammad." Kan sè nèka ghi? Karowa, maca fi hubbi. Marè sapanèka maca fi hubbi, du'a. Marè du'a, marè pon pinda polè. Nyaman ceppet. Mon pas kadhâng nèka, bilâ sè marèya? Mon pas 15, 15 sakalè apidato, ta' dâlla corpot makè ghi-ghighil. Betul, ghi? Miladu Sayyidina Muhammad Ummul Qura baladun mu'azzam. Allahumma sholli. Sedikit. Mari sedikit. Du'a, du'a, ngallè. Molod. Itu pun, cè' pon, ghulâ mèreng kabhâr, tangghâlla molaè dâri pertama, ghuru onjhângan bân taon, itu sudah. Jadi hari Rabu, ngomongnga tangghâl 3, bilâ sè pertama nèka compo'na Pak Mas Ato panèka, pas dhâggi' nomor 2 compo'na ghulâ, sampai kapan pun tidak akan pernah berubah di tanggal 3 begitu, terus begitu. Nèka bânnè ghun masyarakat sè amolod, bânnè kèyaèna amolod. Padâ ngabi' jâ-rajâ kèya. Karena setiap orèng ka'dinto sè rabu èberri' pèssè, èsangoè. Bânnya' bhândhâna. Mompah rèya èsangoè. Insyaallah jân bânnya' sè entar. Mon pas Pa' Tèngghi, ghâllu Pa' Tèngghi. Ya ghâllu, ghâllu. Jhâ' ghun ngabâlâ. Dhâddhi ompama pas Pa' Tèngghi, ompama. Kaulâ ingin mendukung acara Maulid Nabi nèng è dâlem Ustadz Misbahul Ma'arif, per orèng 100.000. Insyaallah. Langsung, pas Pa' Tèngghi, lagghu' ambu dhâddhi tèngghi. Bârâmpa orèng? 100.000. Wah, ngoca' orèng nèka, "Bilâ sè amolodhâ polè kana'è kowa?" Anapa? Ya bâdâ ghânèka ennèng. Bhender. Setuju mon bâdâ molodhân nga' ghânèka? Oh, adâ' setuju kabbhi. Coba makè pemudana setuju langsung. Langsung nyaot kadâ' ghuru. Wah, ngoca', "Aroko' rè-marè nèka." Lanjut. Terus kemudian, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ampon tahu bahwa kemuliaan hari dan kemuliaan bulan itu ternyata kemuliaannya ikut kemuliaan Nabi Muhammad. Makana, bânnè ghun arè bân bulân malolo, terros ka ghulâ nyaman bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nèka nyaman. Èangghep ommaddhâ Nabi Muhammad, karna Nabina mandheng palèng molja, pas ghulâ bân sampèyan ka'dinto, alhamdulillah, pas èsebbhut ommat palèng molja. "Kuntum khaira ummatin." Palèng bhâghus ommat sampèyan. Makè ler-meller nga' nèka nè. Ya kan, sapa sè ngoca' ta' meller, jhâ' makè ko' meller. Sampèyan ta' meller. Sampèyan ta' nakal. Padâ berarti. Dhâddhi sè apidato bân sè ngèdingngaghi padâ nakal kèya berarti. Kèng mon nèka bhunten nèka, nèka ta' nakal nèka ten. Ya, jhâ' ghi' ta' tao apa rèya. Ya, mon ka rèng ghântheng la tao rèya. Na'-kana' mangkèn nè mon ka rèng ghântheng lebbi tao tèmbhâng lambâ'. Mon lambâ' kita itu lambat, kan. Mengapa lambat? Karena kita itu makanan kita kurang bergizi dulu. Jadi kecerdasan otak tidak seberapa. Saat ini makanan itu terlalu banyak bergizi. Jadi kecerdasan otak ini kan luar biasa. Mangkèn ghini-ghini, mangkèn ghini-ghini, mangkèn. Ndak tao ka rèng ghântheng. Sè kowa. Mangkèn sè kè'-lakè' la tiap taon kèra ngerti. Sampèyan enga' lambâ', kita masih kecil itu amaèn tan-mantanan nèng è sabâ, ya. Iya, iya kan? Amaèn tan-mantanan nèng è sabâ, pas èberri' pangkembhângan, ya. Iya, iya, iya. Iya. San la mantan lakè' dâteng, mantan binè'en soro tèdung. Èpapolong ta' èbâdâ remma. Mon satèya, jhâ' ngoddhiyaghi, wassalam. Mobil ambu mon mangkèn. Dulu ndak tahu kita, lugu kita dulu. Ya karena memang makanan ya, faktor makanan kurang bergizi, lingkungan. Niki lingkungan masih lebih banyak yang mendukung kepada hal-hal yang positif daripada yang negatif. Mon samangkèn coba. Aduh, ta' tao sè tor-mator. Sè marosak na'-kana' nèka mangkèn, sè marosak nèka lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'. Betul. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka harus ekstra. Ekstra apa? Ekstra hati-hati dan juga ekstra, betul-betul ekstra harus mengeluarkan tenaga dan pikiran untuk mendidik anak. Ta' nèng-tèngèntèng mangkèn, karena pènterran na'-kana'an bân rèng towana. Sènga' mangkèn rèng towana mangkèn èdâng-bâdâng bân na'-kana'an. Onèng èdâng-bâdâng, bânnya' na'-kana' mangkèn co-ngocowan rèng towa, bhender? Sakalangkong. Berarti ada pengalaman. Berarti jujur berarti. Èngghi kan? Alhamdulillah masih ada pesantren. Alhamdulillah masih ada lembaga pendidikan. Sampèyan sekarang, maaf Bapak Ibu, jangan pernah merasa puas di lembaga pendidikan yang dulu sudah cukup. Contoh, dhimèn ka'dinto ghâna sekolah SMP cokop, sekarang belum. Lanjutkan. Sampèyan S1 lanjutkan ke S2. Èngghi. Apa napa sabab? Karena mangkèn tuntutannya sudah luar biasa. Kaulâ enga' dhimèn, kami masih mondok itu, di Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton. Kenapa katanya Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton itu kok mendirikan lembaga pendidikan formal? Ghi' dhimèn tadâ' pendidikan formal. Ghi' salaf lambâ'. Tapè Ki Zaini Mun'im ka'dinto, rahimahullahu ta'ala, ka'dinto ampon mendirikan pendidikan formal. Alasannya sangat sederhana aja, apa? Kenapa pendidikan formal itu didirikan di Pondok Pesantren Nurul Jadid yang pada waktu itu tidak ada pendidikan formal? Sè bâdâ nèka salaf. Ada apa? Alasannya satu. Ghu'-lagghu' ghuru ngajhi tako' ètanya'aghi ijazah. Coba, ghu'-lagghu' ghuru ngajhi tako' ètanya'aghi ijazah. Dhâddhi mon ta' andi' ijazah, tako' ta' ollè morok ngajhi. Lah, seperti itu tanda-tandanya sudah mulai ada. Menteri Agama yang kemarin, bukan yang saat ini, Menteri Agama yang kemarin, itu sudah ada program sertifikasi dai. Coba. Jadi dai, tokang ceramah, ngghi, diriku. Diriku. Tokang ceramah nèka ca'èpon. Nèka harus ada sertifikatnya untuk dianggap lulus. Nèka ghu'-lagghu' mon sampai terjadi, dan itu sudah menjadi aturan paten dari pemerintah, tidak boleh ceramah kecuali punya sertifikat. Apa yang akan terjadi? Mon ghulâ bân sampèyan ta' andi' ijazah formal. Segitunya Ki Zaini Mun'im lambâ'. Jadi memang betul bahwa orang-orang wali-walina Allah nèka, orèng-orèng soleh bân wali-walina Allah nèka, la yujadu rajulun salihun. Ruwet, Ki, mon morok pas bânnya' binè'an. Pola nyembi ana' kabbhi. Jhâ' sakèng lakè'an bâ'na sèpa' makè morok. Pas binè'an. Arè marèn nangès, sèttongnga nangès, Ki. Arè ka mon ana'en ta' nangès, embu'en nangès, Ki, yang. Arè marèn paghi' kalowar. Sè mellèya pentol, mellèya apreng sabârâng. Wis. Terros, Ki. La yujadu rajulun salihun aw waliyullah illa wa yahtammu bi amril muslimin. Coba. Dhâbuna, orèng saleh nèka, bânnè musleh. Musleh rè ghun nyama. Dâ' mana? Mellèya pentol. Orèng soleh bân rèng wali nèka ca'èpon ta' toman èpangghi'in kecuali illa wa yahtammu bi amril muslimin. Kecuali dia punya perhatian khusus terhadap urusan Islam. Urusan rèng Islam. Dâ' remma yâ, ommat dâ' budi. Sanèka. Mangkana enga' nèka sholawatan nèka. Dhimèn mana wong jarang lambâ' nèka bâdâ majelis sholawat, majelis sholawat. Yang seumur-umur kita loh ya, bânnè umur-umur dhâng-ngodâ nèka. Mon umur sè dhâng-ngodâ nèka kan, anu, sudah zaman now. Nèka old, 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 old. Zaman kodim, zaman gadim nèka. Nèka bagian generasi lama nèka. La para' molèya. La bagian generasi para' molèya nèka, mon la para' èpanggil Pangèran. Mon nèka kan ghi' bilân. Yâ, mon polana omor padâ ta' ètemmo, yâ. Dhâddhi ghulâ, mon ghi' zamanna ghulâ, tadâ' majelis-majelis itu, ndak ada. Tapi hari ini, kenapa banyak majelis? Tapi hari ini, kenapa kok banyak pengajian yang besar-besar seperti saat ini? Karena mohon maaf, sama seperti nakes, tenaga kesehatan. Tenaga kesehatan itu dulu jarang. Lambâ' nèka tokang suntik ghun bâdâ neng è dhisa nyamana Pak Mantreh, kok ghi' enga'. Pak Mantreh, bhender. Malem mon lambâ' kasuntikan tako', cè' ècongkè'a ghuru-buru lambâ'. Bâdâ congkè'an, buru ka ngai-songai lambâ'. Termasuk ghulâ lambâ', congkè'an. Buru lambâ'. Bâdâ congkè'an, buru. Dhâddhi lambâ' nèka ta' patè asuntik mon lambâ'. Dhâddhi tenaga kesehatan ndak begitu ada. Wah, ma' dhâddhi dokter spesialis, dokter umum bhâi, sulit lambâ'. Ghân Pak Mantreh kènè, Pak Mantreh nèka mon mangkèn perawat. Perawat kan bisa. Loh, samangkèn apa-napa? Tenaga keperawatan banyak, kebidanan juga banyak. Bahkan dokter umum mangkèn, wuh, full. Bahkan mangkèn dokter spesialis juga sudah full. Anapa? Ijâ' panyakèt jân bânnya' nè. Ngartè? Bhender. Lambâ' penyakit ta' patè bânnya', pangajiân ta' patè bânnya'. Penyakit sosial maksudnya. Mon samangkèn jhâ' penyakit sosial la bânnya', pangajiânna di mana-mana ada. Bu, sè ghâdhi muslimat. Ghânèka pangajiân bânnya', majelisan bânnya', dzikkiran bânnya', istighasaan bânnya', ghi' ta' èdhep mangkèn. Pas ghulâ nga'-enga'an ka dhâbu nga' nèka lambâ', lambâ'. Bâdâ dhâbu nga' nèka. Anapa mon rèng lambâ' nèka mon abu-dhâbu ma' langsung ètoro'? Jhâ' na. Karna sè abu-dhâbu nèka jâgâ, sè èdhâbuin ngèdhâ. Ngartè? Sè abu-dhâbu jâgâ, sè èdhâbuin ngèdhâ. Dhâddhi mon rèng ngèdhâ èjâgâi rèng jâgâ, jâgâ ta' jâgâ? Jâgâ. Paham? Cora' ta' ngartè rè kana'. Dâ' remma rè, iyâ. Apa kèng tèngghi ghâllu tang katerrangan? Ma' cora' bâk sadheng sampèyan. Kèyaè lambâ', ghulâ ghi' enga' lambâ'. Kè Omar, Kè Khotib, aceramah neng Jatisari. Janggawa, kan ghulâ orèng Jatisari. Dhâbuna beliau kèto, kan laonan. Kèng orèng mantep. Marèna ghuru rèng-orèng jhât bhender. Anapa? Karna sè apidato, sè aceramah, orèng semma' ka Allah, artèna jâgâ. Sè èceramain, orèng parappa'na ngèdhâ, hanya butuh penyadaran ghun jâgâ. Jâgâ, jâgâ, jâgâ pon. Mon mangkèn, jân, anapa ma' bânnya' ta' sukses? Sè aceramah ngèdhâ, sè èceramain matè. Dâ' remma, yâ. Sè aceramah ngèdhâ, sè èceramain matè. Dâ' remma rèng tèdung sè ajâgâ'âna rèng matè. Paham? Ngartè sampèyan? Oleh karena itu, saat ini, ya sudahlah, keadaan sudah seperti ini. Bagaimana 30, 40 tahun yang akan datang? Sossa, nè. Pangoca', pola la jhâ' aghâbây ana', tèngghi, ghi, Musleh. Dâ' remma ghu'-lagghu' ana' ghulâ mon pas bânnè. Wah, ma' ta' èghâbây. Mayu ghu'-ghângghu'. Ghu'-ghângghu'. Èngghi, nyangar jhâghung. Anapa? Pola mè' ana'na sampèyan dhâddhi rèng molja ghu'-lagghu'. Pola mè' ana'na sampèyan dhâddhi orèng sè soleh ghu'-lagghu'. Pola mè' ana'na sampèyan ghu'-lagghu' dhâddhi tokoh agama sè pèn-ngopènè masyarakat. Amin. Sudahlah, kalau kita, maaf ya, kalau mengajak orang itu jangan pernah berpikir hasil loh, Bapak. Berapa yang ikut saya? Berapa yang tidak ikut, ndak usah mikir itu. Nabi Nuh saja 950 tahun berdakwah. Nèka ghun ollè saparao. Sala saparao ghâni saparo bân-bân ghâbân, bân orèng ghâni. Saparo, nèka udah sèntar. Oh, kajaibuan. Berat. Berkata, ta' cokop. Jauhan. Kan durin tombu orèng. Tao apa kan apa? Kan pao tombu orèng. Ghâjâ' manossa. Duh, jhâ' rèng nèka ta' essap, tang. Apè'-tapè. Dhâddhi nèka bâu rèng sabârâng. Bâdâ bu parfum. Seh, seger. Bâdâ Fresh Care. Aro la pelengngen. Bâdâ sè bu balsem. Aro la bâk pelengngen, rona bâk dâ'iyâ rona. Ya ta' arapa, dah. Ta' adâ' masalah. Bâdâ sè dâteng molaè ghellâ', sè bâgiyân neng adâ'. Bhender, ghi? Bu, ngadâ' neng dâteng molaè ghellâ'. Anapa? Terro tao ka aslina. Ngene iyâ, yu. Terro tao ka aslina. Ori, orèng, iyâ, sè apidato neng YouTube, YouTube. Iyâ, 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 yu. Heeh. Ghulâ mangkat ghellâ' marè sobbhu dâri Madhurâ. Berangkat 4.30 pagi. Marè sobbhu, berangkat ghulâ dâri Madhurâ. Dâpa' ka Bondowoso ghellâ' jam 11 sèyang. Jam 11, pas buru ka kanto ghulâ. Ghellâ' ghulâ berangkat. Ghing demi sampèyan nè. Polana sè dâteng dâlâ la'-sella' nga' nèka-nèka. Ya, malar moghâ. Ah, malar moghâ nèka, ghi. Semoga apa yang saya sampaikan jadi pintu hidayah. Amin. Bukan jadi hidayah, bukan. Hidayah dari Allah. Allah, jadi pintu hidayah. Atau paling sè can ghulâ, dhâddhi sebab abâ' nè ollè hidayah dari Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Wa la haula wa la quwwata. Subhanallah walhamdulillah. Wallahu akbar. Sekali lagi, Sudah. Kalau hari ini kita memperingati Maulid Nabi, ayo kita kenalan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya kita betul-betul memahami tentang siapa Nabi Muhammad. Bâdâ sè hafal, "Abdullah nama ayah." Ayo, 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 bisa? Kama, anu, tukang maca sholawat. Bisa? Anu, congo' è Google, è Google. Marè, bâ' dulu marè neng-neng. Jhâ' ru-kabhuru. Sampèyan sè maca, ghulâ sè nerrangaghi. Ayo, ayo. Bâ, mèlè kennal, nèka mèlè kennal, mèlè la ta' kennal ka Arya Saloka molo. Oh iyâ, Davina rowa. Sena, Sena. Senada, Senada. Dâgghi' tadâ' can, yu, adâ' can. Lagghu' malem can sè bâdâ. Sudah. Ayo, bisa. Mar, jhâ' rang-larang. Ghântènan padâ èbâjâr. Ayo. Ayo. Ayo, sama-sama. Abdullah. Aminah. Ayo. Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. Nah, ini dulu. Abdullah nama ayahnya. Beliau ka'dinto dulu satu-satunya orang yang bernama hamba Allah hanya ayah Nabi Muhammad. Dulu ndak ada nama Abdullah, ndak ada. Yang ada siapa? Kayak seperti kakeknya. Kakeknya Nabi Muhammad, Abdul Muttalib. Ada namanya Abdul Uzza. Ada namanya Abdul Ka'bah. Hamba Ka'bah. Dhâddhi menyembah Ka'bah, menyembah Uzza, menyembah Lata. Hambanya Muttalib, tapi ini adalah hamba Allah. Kata ahli sejarah, siapa saja yang melingkupi Nabi Muhammad pasti adalah orang-orang baik. Saya tanya, siapa nama ayahnya? Abdullah. Siapa nama ibunya? Aminah. Aminah itu siapa? Bânnè Aminah. Ambuwi kèna. Bânnè Aminah Madhurâ. Mon Aminah Madhurâ, ngèkè' pènang apa terros bârâ. Aminah itu adalah perempuan yang bisa memberikan rasa aman. Coba. Yang bisa memberikan rasa aman. Coba. Abdullah, Aminah. Ayo, ghi. Terus, siapa yang menyusuinya? Halimatus Sa'diyah. Halimah As-Sa'diyah itu dari suku Sa'ad. Halimah wanita yang sabar. As-Sa'diyah dari suku Sa'ad. As-Sa'diyah juga bermakna sabar dan bahagia. Oh, coba. Mangkana embiyan mon berri' nyama ka ana'na jhâ' bân-sorombân. Pas kor la nyongngo' nèng anu, la tèngghi ta' tao ka artèna. Nabi Muhammad itu diberi nama Muhammad karena beliau ka'dinto andi' emba sè andi' cita-cita. Apa cita-citanya? Muhammad orang yang dipuji. Embahnya itu bercita-cita semoga cucunya kelak akan dipuji di langit dan di bumi. Dan ternyata tekka hajat. Sanè tanya'aghi, "Bâ'na kompoy nyamaè sapa?" "Nyamaè rèya." "Apa mano?" "Kèng la nyamaè." Padâ bân orèng kor la bâdâ nyamana Din. Din. Polana lahir Senin, Senidin. Polana lahir Selasa, Saladin. Lahir Rebbhu, Budin. Lahir Kemis, Misdin. Laèn lahir Jum'at, Jumadin. Apa mon Sabto ya? Sadin ya. Lahir Sabto, Sadin deh ya. Sadin. Lahir Ahad, Ahadin pènter, mapan mon Ahadin gitu. Satu, sebagaimana dulu ketika Bilal bin Rabah disiksa untuk bisa keluar dari agamanya, apa kata Bilal bin Rabah? "Ahad, Ahad, Ahad. Allah satu, Allah satu, Allah Esa. Saya tidak mungkin keluar." Oh, ghâghâ nèng. Mon sampèyan jâgâ tèdung, pas malem teng-petteng, pas dâri ta' nènga nyabâ, "Ahad, Ahad." Pas ta' nènga nyabâ, "Ahad, Ahad." Ternyata bâdâ setoran arè Ahad. Khadijah istri tercinta. Khadijah ini yang memberi anak kepada Rasulullah. Aberri' pottra asmana Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Sampai semangkèn ada keturunan-keturunannya. Terus kemudian beliau juga punya orang terdekat. Pamannya juga, kakeknya juga. Masya Allah, ini luar biasa. Sampai mangkèn panèka, Islam sampai dâ' ka berpakem panèka. Mandhâr barokah. Lanjut. Mana? 2 bulan di kandungan, wafat ayahandanya. Tahun gajah dilahirkan, yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada, disusui Halimah. 6 tahun usianya, wafat ibu tercinta. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. 2 bulan dalam kandungan, ayah wafat. Berarti beliau tidak tahu seperti siapa ayahnya. Ada pertanyaan, kenapa Nabi Muhammad dilahirkan dalam keadaan yatim? Kok tidak lengkap orang tuanya? Kenapa demikian? Hei, seorang pemimpin itu akan bisa sukses menjadi pemimpin bilamana dia semasa hidupnya merasakan kepahitan hidup. Kalau sudah pernah merasakan kepahitan hidup, ketika dia memimpin, pasti berpihak kepada yang dipimpin, karena dia sudah merasakan penderitaan dalam hidup. Nabi Muhammad begitu. Nabi Muhammad ketika dia dilahirkan, beliau tidak tahu siapa ayahnya. Coba. Kenapa beliau oleh Allah ditakdir menjadi anak yang yatim? Seperti tadi alasannya. Yang kedua, apa alasannya? Sebagai contoh kepada umat-umat Nabi Muhammad yang yatim, jangan pernah ada kata putus asa. Nabi Muhammad yatim, tapi ternyata menjadi pemimpin yang sukses. Maka anak-anak yang dilahirkan yatim setelah Nabi Muhammad, jangan pernah putus asa. Siapa tahu Anda semua akan menjadi pemimpin masa depan. Jadi begitu. Empèyan andi' ana' pas yatim ana'na, ya kèng can rèng Madhurâ yatim, ro. Yatim ana'na sampèyan. Empèyan panèka jangan putus asa, terutama ibu-ibu sè dina lakèna. Ya bânnè pas, ya mon ponan, ya, ya ghi' bisa. Ghi' bisa alakè polè, ro, mon polana. Tapi ada kok, ada sebuah riwayat begini. Nabi Muhammad nèka mangghi'in orèng binè' jhâ' pon rebbhu'ân maso' sowarghâ kadâ. Sè ètanya'aghin, "Sèra nèka ma' rebbhu'ân maso' sowarghâ kadâ, ma' binè'an nèka?" Ternyata pas ajâwâb, "Kami itu dulu, Nabi, ditinggal suami, meninggal dunia. Kami tidak sempat bersuami sebelum kami itu mengantarkan anak-anak kami yang yatim menjadi dewasa dan berpendidikan semuanya." Dhâddhi jhâ'èpon, mon sè binè' panèka para rabu ta' sempat dâlâ, sè kalowarga apolè kèng polana demi membesarkan potra-potrana sè yatim, ghu'-lagghu' sowarghâ. Yo, ma' entè' ghâllu. Ma' dhâddhi embu'en, ghi. Ma' dhâddhi embu'en. Orèng-orèng sè nangghung na'-kana' yatim bhâi, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Engko' rèya, posisina sèngko' bân orèng-orèng sè nangghung na'-kana' yatim lambâ' ghi' neng è dhunnya, ro. Nga' rèya, rè, semmana engko' bân ghu'-lagghu' neng è sowarghâ bân orèng jârèya. Coba, nèka ghun sè nangghung, apa polè embu'en sè arabât? Coba. Berbahagialah, wahai ibu-ibu, sampèyan rèng sowarghâ, sè andi' ana' yatim sampèyan rèng sowarghâ. Yâ, kèng ta' langkong nyo'on sapora, kèng lakèna sè ghi' odi' jhâ' pas. Dhâggi' sampèyan andi' ana' nè'-kènè', lakèna ghi' odi'. Arèya bilâ sè yatim mon ta' èpatè'è. Wah! Ella, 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 ella. Jangan ya, Dik, ya, jangan. Ella, bahaya, bahaya. Tèngkana rèng lakè' nèka ta' osa racon. Èghighiri malolo, la ghering malolo. Padâ bân bu-ibu curhat ka ana'na, "Ayahmu kalau masih hidup, betapa bahagianya keluarga kita lengkap. Dan mungkin kalian itu masih bisa sekolah sampai perguruan tinggi karena ayahmu sudah meninggal, Nak. Yang sabar ya." Èncana ana'na pas ngoca', "Iya, Bu. Tapi wong itu ibu sendiri yang salah." "Loh, kok bisa? Wong bapak masih hidup sering dimarahi oleh ibu." "Ya cepet mati, Bu." Matè ngennes. Geng, embiyan nèka mon kadhung ghighir, sep-nyersep, ro, ka ro'-perro' tètèt, ro. Dhâddhi embiyan jhâ' sar-kasar ka sè lakè'. Dhâddhi mon lakèna dâteng sabâr, yu, marè dhingngaghi, yu. Dhingngaghi ghâllu. Bânnè dhâri kantor, kan rèng berpakem tèngghi penting. Ya, dhâri sabâ, dhâri sabâ, dhâri sabâ. Barapa? Bertani itu adalah pekerjaan mulia, Pak. Bukan orang kantoran yang bertani. Karena berat bertani itu. Mana pola, dimma bâdâ rèng atanè? Pas entara ka sabâ ngangghuy dasi. Lah iyâ, Pak, katèngghi. Nonton sapè, anong-kronong, paghi' èpèkol, apa to, nangghâlâna. Salajâ, klonong, klonong, klonong. Mon sè maso' kantor, ya, Bu, maaf ya, saya tidak meremehkan pekerjaan kantoran. Orang kantoran juga hebat juga begitu. Cuma kalau dihitung dari beratnya pekerjaan, bertani berat loh, Pak. Sè ngakana nasè' nèka orèng tanè, berapa bulan dâri menjhâ', ro? Sanapa bulan, Bu? 4 bulan. Ghulâ bân empèyan pagghun tar tao ngakan. Sè alako 4 bulan. Sè menjhâ' ro dâlâ ta' sempat akemmè. Akemmè è sabâ, rowa. Ta' molè, jâ. Kan subur anona. Apa noro? Panjhâ'ân, ro. Iyâ kan ro la bâdâ pupuk, ro. Organik, organik. Oh, bener. Paghi' arao, bener. Paghi' èbhuthok, bener. Èrao èbhuthok. Sella rajâ abuwâ mano' dâteng. Aduh, ma' pojhur mano' ta' asakola, yâ, Bu. Ghun èberri' rèng-orèngan la buru. Rèng-orèngan ro la èbâdâi. Buru kabbhi, la sèngko' orèng ongghu, la gendheng ongghu. Jhâ' rèng ta' asakola lambâ' ghuru. Mon asakola, èpatobuk. Lah, alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan. Panèka bâgiyân sè nè-tanè. Pas ngoca' sampèyan, berangkat entara ka sabâ, sampèyan jhughân entara atanè. Nèka sampèyan adalah pekerjaan berat. Moghâ bi' Allah Ta'ala èpahasèla. Èpabaroka'a. Na'-ana'na èpadhâddhi rèng molja. Amin ya rabbal alamin. Sudah 6 tahun, wafat juga ibunya. Langsung akhirnya diasuh oleh kakeknya. Tidak berapa lama, kakeknya juga wafat. Diasuh juga oleh pamannya. Tidak lama, pamannya juga wafat. Ya Allah, pokokna nèser ka Nabi Muhammad. Ta' tega mon ngèdhing nèka. Ta' tega. Anapa? Karena Nabi Muhammad bertubi-tubi capo' musibah. Kesimpulan, kalau Nabi Muhammad sering kena musibah, masa rèng berpakem pas ta' endâ' ka musibah? Bhender. Mangkana mon bâdâ musibah, sampèyan pas ngoca', "Yâ, jhâ' rèng abâ' rèng biyasa Nabi Muhammad capo' musibah, masa abâ' patè capo' musibah?" Selesai. Sèya, jhâ' rèng Nabi Muhammad emba' wafat, pas abâ' pas ta' ollèya matè dâ' iyâ. Selesai. Sèya, jhâ' Nabi Muhammad wa' ta' soghi, pas abâ' mènta soghi malolo. Dimma? Jadi, pendum ka Nabi Muhammad. Arapa tang-tanang rè? Ngeground, rè. Berarti mengandung setrum di tang-tanang. Berarti mengandung setrum, dhâddhi ghulâ bisa toto' petir rowa bisa gitu. Enjâ', tan apa, tan. Lanjut. Ayo. Ada ta' amonyè? 8 tahun usia kakek meninggalkannya. Abu Thalib pun menjaga, paman paling membela. Saat kecil mengembala, dagang saat remaja. Umur 25, memperistri Khadijah. Wis, embu lah. Lè cepet. Lè berapa menit lah? 45. 45, ma' 10 malolo, bânjâng. Ma' pajhâ ma' ta' jhâlân sakalè. 10 mennit iku. La ollè 45 mennit. Ta' nèng patoro'è pèssè, bânjâng èlang malolo. Wis. Wafat. Diasuh oleh paman. Betul? Umur 25 tahun, beliau menikah. Tapi sebelum menikah, beliau itu adalah orang yang getol, rajin bekerja, giat. Beliau itu bahkan disebut dalam sejarah entrepreneur muda sukses. Sehingga Khadijah tertarik kepada beliau. Ghi' ngodâ la soghi. Sia, kèng soghina bânnè ollè nèpo. Soghina ollèna jujur. Empèyan bisa ghi ngoca' sanèka? Nèka, Mbak, empèyan mon mellèya, nèka kolakna 30.000. Napa can sampèyan pon hasèlèn? Bisa sampèyan nga' nèka? Bisa. Adâ' dâ' sè bisa. Dhâddhi kor la marè kolakan langsung èarghâi sakèyan. Halal, halal. Kèng sè rèpot napa? Mon sampè' abâ' carpak, la hasèl ghi' èkabâlâ rogi. Apa polè pas ngoca', ghi' bhuru la marè ètabâr, padahal dâ' rèng nabâr. Betul? Nabi Muhammad itu jujur. Sukses Nabi Muhammad. Ada pertanyaan kepada saya. Mengapa Nabi Muhammad setelah beliau diangkat menjadi nabi kok memilih miskin? Kenapa kok tidak memilih kaya? Nabi Muhammad pernah diberi penawaran menjadi nabi tapi menjadi raja. Pilihan yang kedua, nabi tapi sebagai manusia biasa. Nabi lebih memilih menjadi nabi dan manusia biasa, hamba Allah. Kenapa kok tidak memilih seperti Nabi Sulaiman? Nabi ini berarti sangat cerdas. Anapa? Sejak Nabi Muhammad wafat sampai kiamat, nèka adalah umat Nabi Muhammad. Jhâ' sakènga Nabi Musa nèka toron polè. Saya ulang, jhâ' sakènga Nabi Musa nèka toron polè. "Lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i," kata Nabi Muhammad. Andaikan Musa itu hidup lagi, tidak boleh tidak, dia harus ikut agama, harus ikut syariatku. Berarti bhâkal dhâddhiyâ ummaddhâ Nabi Muhammad. Nabi Isa suatu saat akan turun loh, Pak. Akan menumpas Dajjal. Nabi Isa turun suatu saat. Tapi Nabi Isa turunnya bukan membawa syariat baru, tapi beliau adalah mengikuti syariat Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad paham, umat saya ini sampai hari kiamat banyak, luar biasa. Kalau saya memilih kaya, bagaimana dengan umat-umat saya yang miskin? Siapa yang akan mereka ikuti? Sedangkan menurut data statistik, ghulâ bân empèyan nèka se-Indonesia, bânnya'an sè mèskèn apa bânnya'an sè soghi? Bânnya'an sè mèskèn. Berpakem, bhâi. Èngghi, Bapak. Èngghi kan bânnya' kan? Bânnya'an. Jhâ' mon bâdâ sombhângan, mon bâdâ bantuan, makè sè soghi mamèskèn. Ta' èberri', Pak, tèngghi sè sala. Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ'. Padahal status sosialnya itu menengah ke atas, tapi ketika ada bantuan pemerintah, jadi menengah ke bawah. Bahkan bukan menengah ke bawah, sangat di bawah. Ketika tidak kebagian, kepala desa sè sala. Pas ngoca', "Ta' enga' ya ka Pak Tèngghi ro kabâlâ ya. Aro sè adukung engko'. Ko' nyombhâng 300 sowara. Ko' ma' pas ta' mèlo." Padahal soghi. Akhèr sè mèskèn, iyâ pas ta' mèlo. Jhâ' la bânnya' sè mèskènan. Kaulâ matora, orèng-orèng sè ta' andi' samangkèn sampèyan molja di hadapan Allah. Orèng-orèng sè ta' andi' sampèyan samangkèn ka'dinto, menurut pandangan mata manusia, sampèyan dianggap hina, sampèyan dianggap berada di bawah. Tapi kata Allah, firman Allah dalam Al-Qur'an, bahwa kaulâ bân sampèyan panèka, sè dhi' ta' andi' nèka, serrèng èpatoro' bân Allah. Dhâddhi, ka orèng soghi sènga' jhâ' kaloppaè ka orèng mèskèn bân orèng fakir. Ada apa tidak? Berarti, kalau sering èpatoro', sering dititipkan oleh Allah, berarti sampèyan adalah kelompok orang-orang yang dapat perhatian khusus dari Allah. Bahkan dalam hadis disebutkan, kalian itu orang kaya, sampèyan itu, wahai orang kaya, sampèyan itu semua kaya dan diberi pertolongan karena ada orang yang lemah nèka. Dhâddhi jhâ' sakèng tadâ' rèng mèskèn nèka bâ'-abâ'na ta' karèjhâjhâ. Nah, mangkana jhâ' putus asa jhâ'. Tèngghâl pola mè' empèyan ta' soghi mangkèn, pola ghu'-lagghu' ana'na soghi. Amin. Tèngghâl sampèyan mangkèn ta' jhâjhâ mangkèn, pola mè' ghu'-lagghu' ana'na sampèyan jhâjhâ. Amin. Dhâri empèyan kan zero mangkèn, sèra onèng ana'na hero ghu'-lagghu'. Mangkèn empèyan kosong, nol, zong. Ta' èangghep bân rèng-orèng, makè bân la-bhâlâ ta' èangghep, ta' èako polana rèng ta' andi'. Tapè ghu'-lagghu' ana'na sampèyan bhâkal dhâddhi hero, bhâkal dhâddhiyâ pahlawan. Yah, Gatot Kaca. Pas saktè ghu'-lagghu' pas jhâjâ, hebat. San la jhâjâ ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè bânnè dhâddhi macan, ra. San dhâddhi orèng, dhâddhi orèng terpandang, kabbhi pas sè ngakowa, "Aro tang tello pobor." Tello popo nongko, aro pa' popo nongko, lèma popo nongko. Aro mon bân engko' insyaallah ghi' 10 popo. Lambâ' ghi' ta' andi', èlang popona. Wah, moso. Bhender. Èdingngaghi. Lambâ' ghi' bur-lebur orèng nèngghu TV. Orèng-orèng sè ta' andi' TV, ghuru mon teppa' ka sè soghi sè bâk-bengngis. "Dessa, dessa, dessa. Jhâ' nèngghu dinna', jhâ' nèngghu dinna'." Kok ghi' enga' lambâ'. "Dessa, dessa, dessa. Jhâ' nèngghu dinna'." "Oh, sala lambâ' ta' mandi kok." Lambâ', mon bâkkèna apa ma' nongngo TV? TV la ta' paju. Bhender. Ta' maju TV mangkèn, mon. Bâdâ HP la. Napa program TV ada di HP sudah. Netflix bâdâ. Mèn jhâ' nyongngo TV, nyongngo bioskop mèn bâdâ. Mèn nyongngo layar lebar, layar semo lebar, layar copè' bâdâ. Ampon la tèngghu TV. Ampon la bâdâ di saku masing-masing. Duh, mangkèn canggih napa sè ta' canggih. Ta' tao aghâbây napa, la bâdâ mèn asisten pribadi. Napa? AI. Sampèyan bâdâ asisten mangkèn. Dhâddhi HP-na jân pènter, orèngnga jân ghendheng. Tugas AI, anu AI, anu AI. Jârèya orèngnga mangkèn. Sakarè mècè' ampon disediakan. Waduh, aduh, mau lagghu' lagi. Ya Allah, di zaman-zaman yang akan datang. Ta' tao, kaulâ ta' onèng. Bâdâ temmo lagghu'. Omor padâ ghi' ta' ètemmo, ma' mèkkèrna lagghu' 30, 40 taon sè bhâkal dâteng, sè mangkèn, sè pentèng bhâkal mat-salamet. Amin. Ghulâ ta' adhântè'a kassa, polana la malem, diangkat menjadi nabi umur 40 tahun. Kenapa beliau itu diangkat menjadi nabi umur 40 tahun? Karena dalam Al-Quran, umur dewasa itu umur 40. Balagha asyuddahu itu umur 40. Dhâddhi, mon orèng la omor 40, berarti la towa. Bahkan bâdâ ulama adhâbu, mon omor 40 soro ngangghuy tongket. Mon ta' ngangghuy tongket, sombong, jâ'. Berarti ta' anggep towa. Boh, mon Indonesia, mon ghuy tongket, maghâwat. Huh, ghuy tongket kana' ma' jhâ' marajâ, kan laèn. Dhâddhi artinya apa? Kita nèka para rabu, mèla ampon omor 40 ke atas, harus punya sudah ini pèkkèran. Dâ' remma? Abâ' persiapan sè ngadhebbhâ dâ' ka Allah. Pola mè' abâ' tako' mè' èpanggil lagghu' du malem, malar moghâ abâ' dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam. Allah, ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah alaika. Sekali lagi. Sallallahu Allah. Ya Nabi, ya Nabi. Kaulâ berdoa, berharap bahwa lembaga sè bâdâ è ka'dinto semakin barokah, semakin manfaat, trè-santrèna ollè èlmo barokah, èlmo manfaat. Kèyaè sareng sadhâjâ keluarga besar terros èparèngè kasehatan bân lanjhâng omor. Al-Fatihah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kaulâ lagi langsung melanjutkan jadwal berikutnya. Ghi' terros mau undur diri, pulang duluan. Jhâ' ngakan la marè. Kan iyâ. Jadi langsung mundur diri. Semoga suatu saat ghi' bisa tapangghi polè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.